A very good morning everyone. Aji laga news tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor tu hoile ena ase ki Assam laga Kaziranga National Park and Tiger Reserve khan tu hoile KNPTR ase. Etu hoile tourist khan nimite ja kali laga din pra aru bi shuru hoise koina koa ase. State laga Forest Minister Chandra Mohan Patowary laga presence te hoile etu 2023 to 2024 laga tourist season nimite Kaziranga National Park and Tiger Reserve tu hoile khuli jaise. Alag alag activities nimite opening ceremony bi ja kali laga din te hoise koina khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Maharashtra laga bhitor te thaka Chhatrapati Sambhaji Nagar te ja kali laga din Samruddhi Express te ekta speeding mini bus pra container truck ekta ke tu hoile hit kuri kena 12 jon manu khan laga tu hoile jan jaise koina koa ase. Aru etu hadsa te hoile 23 manu khan tu injured hoi kena ase koina koa ase. Mini bus tu hoile pura overload hoi kena speed chulai kena thakise koina koa ase. Truck driver ekta ke tu hoile etu hadsa opor te custody te police khan pra loi kena huda hudi kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta te Operation Ajay laga bhitor te fourth flight pra 274 Indian manu khan ke tu hoile Israel pra India te ja kali laga din wapas evacuate kuribole parise koina koa ase. Jodi apni khan tu hoile etu Operation Ajay tu ki ase etu najana thakile tu Prime Minister Narendra Modi pra 18,000 pra bishi thaka juntu Indian manu khan kun Israel te phasi na thakise, etu khan ke tu hoile Israel pra wapas India te evacuate kuribole, mane wapas India te anibole, etu karne hoile etu Operation Ajay ke tu PM Modi pra shuru kuri kena ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta te IAF mane Indian Air Force laga officials khan pra 14 October laga din janaise ki itya tak tu hoile Sikkim laga flood affected area pra 1700 manu khan ke evacuate kurise. Aru operations tu hoile itya tak bi chuli ase koina koise. Indian Air Force pra relief ke strengthen kuribole karne 200 personnel khan ke bi hoile etu alag alag jaga te induct kuri na ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta khobor pai thaka tu hoile Assam laga bhitor te thaka Udalguri district laga etu juntu Dimakuchi area ase, yate hoile ekta distressing incident ahi ase. Yate ki hoise koile tu ekta family pra choi jon members khan tu hoile tai khan tu etu ekta poisonous mushroom kha karne Saturday laga din te hoile tai khan laga halat bishi bia hoi kena juntu medical treatment khan tu hoile loi kena ase koina koa ase. Etu family pra tu hoile etu poisonous mushroom kha piche te tai khan tu hoile bishi bia pra bukhar ahibole shuru hoise koina koa ase. Aru etu severe illness hua karne tai ke tu hoile Dimakuchi Model Hospital te choi jon family members khan ke tu hoile treatment kuribole admit kuri kena ase koina koa ase. Etu nishina hoile poisonous mushroom khai kena Assam laga poila bi Dhemaji district te bi 17 manu khan tu hoile bishi bia pra bukhar ahi kena thakise. Mushrooms hoile manu khan khali mushroom paile khai de, hoile bi asol tu hoile mushrooms khan bi alag alag type la thake. Kunba kha la thake, kunba tu hoile poisonous thake, etu tu aman sob bi jane ase. Hoile bi Assam pra tu hoile enia case tu khali etu first time ekla nohoi kena poila bi etu case tu hoile ahi kena thakise. Khobor ekta pai thaka tu hoile Karimganj laga bhitor te thaka juntu inspector in charge mane IC ase, tai khan pra tu hoile ekta auto ke, juntu etu auto tu hoile ene dui jon manu khan loi kena hoile jai thakise. Etu auto ke rukhai kena hoile intercept kuri kena police khan pra tu hoile etu auto laga bhitor pra bishi amount etu hoile juntu IMFL ase, Indian made foreign liquor ase, etu khan tu hoile recover kuribole parise koina koa ase. Tai khan pra tu hoile etu sob modu khan tu illegally loi kena birai thakise koina koa ase. Aru etu hoile auto laga bhitor te eman bishi thaka tu hoile etu tu ekta bishi shocking khobor bi ase. Etu mamla opor te hoile Karimganj police pra duita manu ke arrest kuri kena tai khan laga opor te legal action tu hoile initiate kuri kena ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile October 14 laga morning te Arunachal Pradesh laga police khan pra Assam Rifles laga Khonsa Battalion khan laga te mili kena hoile duita NSCN-IM laga cadre ke Longding laga jaga pra tu hoile arrest kuri kena ase koina koa ase. Etu joint team security forces laga tu hoile tai khan pra ekta active cadre aru ekta tu hoile overground worker tu juntu koa nishina National Socialist Council of Nagalim Isak Muivah NSCN-IM group laga ase. Etu le Longding district pra dhurise koina koa ase. Etu operation tu le security forces khan pra ekta credible intelligence pa nimite Khonsa Battalion Assam Rifles laga Longding police khan logote mili kena etu operation tu le tai khan pra carried out kurina thakise. Aru tai khan pra le ekta intelligence pa nimite ekta operation tu le Chop laga border laga bosti te thaka te kuntu tu le tai khan pra duita individuals khan ke juntu NSCN-IM laga group la ase koina koa ase, tai khan ke tu le apprehend kuribole success hoise koina koa ase. Etu arrest hoi kena thaka cadre laga naam tu le self style Lance Corporal Namliku Zemi ase, tai tu le Mapai laga juntu Peren Nagaland laga manu ase koina koa ase. Aru ekta tu le overground worker tu kun laga naam tu le Langang Gangsa, tai tu le Ranapio etu tu Chop bosti Arunachal Pradesh laga bhitor te ase koina koa ase. Etu nishina hoile ekta hardcore militant aru ekta overground worker tu le eneka arrest hua tu security forces khan laga ekta bishi dangor success ase koina etu bi khobor ahi ase. Khobor ahi thaka tu le ekta maiki tu Karbi Anglong laga Howraghat Tinali pra Langhin road te hoile tai tai laga ghor te jai thaka homoi te tai ke tu le kunba ekta gari pra mari dise koina koa ase. Etu maiki laga naam tu hoile Renuka Dorji ase, tai tu hoile 40 sal laga ase, aru tai tu Ranu Dorji laga wife ase koina koa ase, aru tai tu hoile Karbi Anglong laga Bakulia laga jaga pra ase koina koa ase. Family members khan pra tu hoile etu maiki ena muri ja opor te financial assistance khan karne demand kuri kena ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu le Prime Minister Narendra Modi pra October 14 laga din te hoile confirm kuri kena ekta statement dise ki India pra tu le ahi thaka 2036 Olympic Games tu hoile etu tu host kuribole ase koina koa ase. Mane juntu tu Olympic Games hoise etu tu le India te hi hobole ase koina koa ase. Aru etu tu le ekta world laga sobse dangor sporting extravaganza tu le country te anibo koina koa ase. PM Modi pra koise ki etu 2036 Olympics tu le tai khan pra host kuri kena no stone unturned laga theme bhitor te kuribo koina koa ase. Tai pra etu bi koise ki Indians khan tu le etu Olympics ke host kuribole thaka opor te bishi khushi pai kena ase koina koa ase. Aru etu tu le 140 crore Indian manu khan laga ekta dangor sapna thakise koina koa ase. Khobor ekta pai thaka tu le Assam Rifles khan pra Excise aru Narcotics Department Mizoram khan logote mili kena 40,400 methamphetamine tablets khan tu le duita accused mota khan laga hath pra recover kuribole parise koina koa ase. Etu laga market value tu le 12.12 crore ase koina koa ase. Etu le Champhai district laga bhitor pra tai khan ke arrest kurise koina koa ase. Khobor pala hisab tu le etu arrest hoi kena thaka manu khan laga naam tu le Akab Uddin, tai tu le 32 sal laga mota ase, aru ekta tu le Anam Uddin, tai tu le 32 sal laga hi mota ase koina koa ase. Aru etu duijon bi Assam laga Karimganj district pra ase koina etu ekta khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu le October 14 laga din te Manipur police khan pra ekta KYKL koi kena thaka organization laga hoile active member ke etu ke hoile Imphal laga West District pra tu arrest kuribole parise koina koa ase. Khobor pa laga hisab tu le etu arrest hoi kena thaka active member tu le tai tu manu khan logot ena puisa khan bishi demand kurina birai thaka manu ase koina koa ase. Aru etu para le tai khan pra ekta specific input pa nimite etu manu ke le successfully dhuribole parise koina etu bi ekta khobor ahi ase. Etu para le tai laga hath pra ki ki saman khan tu recover kuri kena ase koile tu etu le ekta 9 mm pistol, etu one magazine loaded with seven live round, aru ekta mobile phone, aru rupees 60,000 kuntu hoile tai para public khan laga te luti kena thakise, etu khan bi recover kuribole parise koina koa ase. Tai laga opor te investigation hoi ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu le Prime Minister Narendra Modi pra October 15 laga din tu le former president kuntu Doctor APJ Abdul Kalam ase, tai ke hoile tai laga birth anniversary te tribute ekta dise. Tai pra tu le juntu Doctor APJ Abdul Kalam ase, tai laga ekta incomparable contribution ase, etu tu ama laga country ke build kura laga opor te, etu laga opor te tai pra hamesha grateful thakibo koina koise. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki tai laga etu contribute juntu ase, juntu Doctor APJ Abdul Kalam laga, etu laga contribute tu hoile hodai bi reverence lui kena yaad kuri thakibo koina koise. Aru etu para hoile Doctor APJ Abdul Kalam tu October 15, 1931, etu tu hoile Rameswaram, Tamil Nadu te janam howa laga ase. Tai para hoile PM Modi para tweet kuri kena janaise ki Doctor APJ Abdul Kalam ke hoile tai para heartful tribute di ase, kuntu hoile manu khan bishi para tai ke tai laga humble behavior karne aru exceptional scientific talent khan nimite hoile tai ke khushi pai kena ase, aru tai ke eneka tai laga birth anniversary ke hoile PM Modi para tribute ekta dise koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.